Lane pe koste ek res zis 102 zour pou ki ou realiz tou bann proze. Bonswar a la grann fami Lotovert, bienveni pou tiraz Big Win Vandredi avek Lotovert. De tiraz dan enn semenn vedir de loportinite pou nou bann zwer refer oubien re-refer. Big Win Vandredi, anviron 2 milion roupi ki pe peye bang sek zordi. Bon, nou larg nou tiraz san pli tarde, 3, 2, 1, se parti! Mo swet zot tou bonn sans. Mo rapel zot ki tiraz pe deroul sou sipervizion bann ofisie de la GRA, bann ofisie de la Police des Jeux ek bann ofisiel Lototech. Sak semenn, Lotovert met enn vintenn ou enn trantenn de fami dan lazwa. Eski ou tour zordi? Ariv nou premie boul, medam e mesie. Bonn sans ankor. Pasians, pasians. Lucky number to start with. Alor, premie boul pou nou tiraz vandredi, se nimero 13, medam e mesie. Mardi dernie, 13 zwer finn partaz Big Win e finn gagn plis ki 153 000 roupi sakenn. Deziem boul, se nimero 20. Li bon kone ki Lotovert pey anviron 6 milion roupi a so bann zwer sak semenn. Get bien. Trwaziem boul, medam e mesie, trwaziem nimero ki ti bizin bien zwe, se nimero 11. Big Win 2 milion roupi, mem kan personn pa gagn set bon nimero, Lotovert peye bang sek. Katriem boul, se nimero 8. Enn ti konsey. Esey mark ou biltin an avans, tansion ou rat enn tiraz. Ki ou dir, dakor, pa dakor? Sinkiem boul, medam e mesie. Sinkiem boul, nimero 1. Ale, res zis de boul pou tire. Bonn sans ankor enn fwa. Siziem boul, medam e mesie, siziem boul, bann kamarad, chek bien. Ti bizin ena nimero 15 lor tiket. Tansion, 2 milion roupi pou gagne. Si ou deza ena sis bon nimero, krwaz ledwa. Setiem e dernie boul, se nimero 5. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz zordi lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 20 septam an ord asandan, nimero 1, 5, 8, 11, 13, 15 ek 20. Nou Big Win peye bang sek pe fer ankor 21 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 95 239 roupi. Ki ou dir? Avek 2 milion roupi, ena 21 fami pe refer net. Lotovert aster li de fwa par semenn, Big Win mardi ek Big Win vandredi, ki vedir ou ena de loportinite gagn Big Win. Peye bang sek sak vandredi ek sak mardi. Ou refer oubien ou re-refer. Lotovert, pli fasil zwe ek pli fasil gagne. Vandredi, mardi, mardi, vandredi, mo dir zot orevwar ek prosin randevou pou Lotovert se pou mardi 24 septam. Disi la, bye bye fami, Manishma for Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.